Naistepäeval räägitakse peamiselt lilledest ja kingitustest. Samas kõneldakse vähe näiteks perevägivallast või palgalõhest. Palgalõhest tuleb rääkida, sest 2021. aastal juba 14%-ni jõudnud lõhe kasvas ülemöödunud aastal jälle 17%-ni. Veebruaris langes kilepiima liitrihind aastatagusega võrreldes peaaegu veerandi võrra. Samas kui lihatooted muutusid kallimaks. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid ja palju õnne naistepäeva puhul. Mine võtta kinni, kas palgalõhe meeste ja naiste vahel oleks väiksem, kui naistest rohkem välja tehtaks, mitte ainult naistepäeval. Iga tahes näitab palgalõhe pigem suurenemise kui vähenemise märke. Tänaseks päevaks peaks Eesti keskmine naine olema välja teeninud Eesti keskmise mehe palga. Seda nimetatakse statistikas võrdse palgapäevaks ja möödunud aastal oli see 5. märtsil. Nii et palju õnne naistepäevaks. Kes teie peres teenib raha rohkem? Praegu hetkel mina, aga tavaliselt naine. Mu ema? Võrdselt. Nu kak tomus, kõnjastu. Tõsi on, et 45 päeva naised me peaksime tegema rohkem tööd. Keskmiselt on see nii, et saada sama töö eest sama suurt palka. Tegelikult saab täitsa vaadata Statistikaameti palgarakendusest, milline siis on mehe ja naise töötasu samal ametikohal. Need nüüd ei väljenda palgalõhe, sest et see metoodika on pisut erinev, et seal on siis arvesse võetud kuu palgad taandatud täistööajale. Pereelus on jäänud veel arusaam, et mees peab rohkem teenima, ehk perele leiva lauale tooma. Ühest küljest see arusaam aga just kui sunniks mehi rohkem pingutama, otsima tasuvamat tööd, aga teisest küljest teeb karuteene naistele. Siis viimased aastat oleme me olnud kõige kõrgema palgalõhega riik Euroopas, et näiteks 22. aastal meile siis järgnesid Austria ja Tšehhi, et madalaim oli palgalõhe Itaalias, Belgias, Rumeenias ja Luksemburgis oli palgalõhe -0,7%, mis siis viitab sellele, et meeste ja naiste tööd on enam vähem võrdselt tasustatud. Seega ruumi minna ehk palgalõhet vähendada on meil veel küll. 9-aastataguse ajaga võrreldes oleme seda lõhet vähendanud vaid 5%. Heaolu arengukavas on määratud, et 6 aasta pärast võiks meie palgalõhe olla 8,5% praeguse 17,7% asemel. Toiduainete hinnad on viimase pooleteise aasta jooksul tõusnud 30%. Aga mõned tooted, mida ostetakse alati sõltumata hinnast, on näiteks piim, leib, sai ja banaanid. See, et hinnad viimase pooleteise aasta jooksul on märkimisväärselt tõusnud ning toiduhinnad kauplejate sõnul lausa 30%, pole kellelegi üllatus. Ent viimase kuu jooksul on mõned hinnad pisut isegi odavnenud, näitab veebruari tarbija hinna indeksi pisuke langus. Toit ja toidukaubad oli nende see hinnamuutus oli -0,1%. See on siis toit ja mitte alkoholsed joogis kokku. On väga suuri kõikumisi hindades, aga mina pakuksin, et turg otsib seda stabiilsuspunkti või kui palju inimesed on nõus maksma ja missuguse hinnaga ühesõnaga veel kaupmees välja tuleb. Tooted, mida alati ostetakse sõltumata hinnast, on piim, leib, sai ja banaanid. Piimatooted viimasel kuul isegi veidi odavnesid. Müügihinda on langenud umbes 4-5% jaanuar-veebruar kokku ja kui me arvestame sinna juurde, et reaalselt ikkagi käibemaksu tõus tõstis ka neid hindasid seal 1,5% võrra, siis me näeme selgelt ikkagi piimatoodete hinnalangus on toimunud. Klientide ostukäitumist iseloomustab praegusel ajal hinnatundlikkus ja tasakaalukus. Muutunud on ka see, et inimesed pole enam ühele ketile truud, vaid otsitakse soodsamat. Otsitakse kategooria odavamaid tooteid, otsitakse kampaaniatooteid, vaadatakse, kui palju kaupa reaalselt ostukorvi vaja on, vähendatakse emotsiooni osta, et tööstuskauba osakaal on väiksem selgelt, kaua säilivad, ei varuta võib-olla nii palju, et... Viimase kuu pisukene langus pole muidugi midagi võrreldes viimase paari aasta hinnaralliga.
selle pooleteise kahe aastaga hinnad on tõusnud cirka 30% kogu toidukaubanduse osas. Et sellist volatiilsust on siin teatud tootegruppide sees olnud. Leiva hinnad ka me näeme, et vaikselt alla poole tulemas, kui me räägime sellisest viimasest kvartalist või paarist kuust. Aga ja, kindlasti me ei räägi sellest hinnatasemist, mis nad olid siin poolteist kaks aastat tagasi. Kui siin oli juttu sellest, et toiduainete hinnad on viimase paari aasta jooksul kuskil 30% tõusnud, siis mina leidsin toote, mis on üle poole kallinenud. Nimelt Pärm maksis aasta ja kolm kuud tagasi 14 senti, nüüd on 0,29. Tallinn on nüüd ühe modernse ärihoone võrra rikkam. Nimelt avas globaalne tarkvaraettevõte Dynatrace oma ärihoone ja tehnoloogia labori Põhja-Tallinnas. Dynatrace on Austrias asutatud ja USA börsil noteeritud tehnoloogiaettevõte, mis kasutab tehisintellektil põhinevat platvormi, et tagada tarkvara töökindlus ja turvalisus suurandmete analüüsi ja automatiseerimise teel. Ettevõtte fookus klientideks on 15 000 maailma suuremat organisatsiooni. Põhilised klientid on meil 15 000 maailma suurim ettevõtte seas, näiteks reisifirma TUI, Air Canada, ISX, siis sportistarvete tootja, U-Haul Ameerika Ühendriikidest ja nii edasi ja nii edasi. Dynatrace'il on üle maailma 65 kontorit ja IT-läbi, nüüd siis ka Tallinnas. Täna on meil 3000 ruutmeetrit, et osa sellest on lõplikult välja ehitatud, see kurus, kus me täna asume, ja meil on võimalus ehitada veel 1000 ruutmeetrit välja sama tasemel nagu see kurus. Meil on väga oluline see, et see oleks loodusega seotud, et siin oleksid värvid, siin oleks muusika, tiptasemel tehnika, et inimesed tunneksid, et see on keskkond, just keskkond, mitte kui töötegemise koht, kus neil on hea ja mugav olla. Tallinna kontori avamisega kinnitab siinsel turul kanda üks oluline tehnoloogiasektori tööandja, kes tahab oma rahvusvaheliste kogemuste ja teadmistega kaasa rääkida Eesti tehnoloogiasektori arendamise ja konkurentsivõime kasvatamise valdkonnas. Tallinna üksuses töötab hetkel 32 inimest erinevatest riikidest. Eestlasi on umbes pool. Meil on Venemaalt, meil on Türgist, meil on Austriast, sest meie ema firma asub Austrias ja mõnest riigist veel. IT-sektoris on väga lihtne töötada niimoodi, et ükskõik, kus sa oled ja teed tööd inimestega üle maailma, aga sellel on väga suur väärtus, et sa saad tulla kohta kokku oma kolleegidega, mitte ainult ei istunud arvuti taga, vaid ka vahetad mõtteid, kas või kööginurgas, koosolekuruumis. Ja see on siin väga hubane, soe mõnus, et sa oled küll kogu maailma ühendatud inimestega, aga sul on ikkagi oma pesa. Tallinn arutas sotsiaaltransporti praegust olukorda asjaomaste ühingutega. Vaeti erinevaid võimalusi puuetega inimeste transportiks. Praegu on mõistlik jätkata riigihangega. Linn läheb siis edasi riigihangega, otsib hangepartnerid selleks, et osutada puudega inimestele taksoveoteenust. Tallinna linna transport osutab kvaliteetset liiniveo ja õhuveoteenust puudega inimestele. Igapäevaselt kasutab seda teenust kuni 800 inimest. Üheksandal märtsil möödub 80 aastat Nõukogude Liidu lennuväe pommirünnakutest Tallinnale ja teistele Eesti linnadele. Märtsi pommitamine hävitas poole Tallinnast. Tänapäevased tehnilised vahendid võimaldavad aga elustada erinevaid ajaloosündmusi. VR History Tour mööda Harju tänavat on hea näide. Virtuaalse rännaku ettevalmistamine Tallinnast enne märtsi pommitamist ja pärast seda oli ajaloolastele paras pähkel. Tuli vaeva näha, et tulemus pakuks tuuril osalejale elamuse. Kui tahta mõnd hoonet taastada, siis on ju vaja fotosid erinevatest rakurssidest, mida alati ei ole kahjuks võimalik saada. Tuli väga suur mahukas materjal läbi töötada ja siis leida need rakurssid, vahetevahel aitasid allikad, vahetevahel aitasid fotod. Tuuri kohta võib öelda, et ajalugu tuleb tänaval jalutajale lähemale. Näete väga ruumiliselt, värviliselt, interaktiivselt seda, milline oli siis meie minevik. See oli väga suur materjal, 10 000 fotod, arhiiviallikad, nii et see oli väga, väga suur ja mahukas töö.
Virtuaaltuuri loojad tegid 80 aasta eest toimunu paremaks mõistmiseks koostööd erinevate muuseumidega. Programmid Kikindi Köki kindlustuste muuseumi ja Niguliste muuseumiga koostöös siis VR Historiga ja vaadake kodulehtedel täpsemat infot, kuidas need ühendekskursioonid toimuvad. Nüüd on siis prillid ees ja mis ma näen? Kohe tuleb restoran Kuldlõvi ja seal taga on kino Aamor. 9. märtsi keskpäeval mälestatakse siselinna kalmistul pommitamises hukkunuid. Ingepalve peab Eesti Apostelliku õigeusukiriku ülempreester Aleksander Sarapik. Kikindi Köki kindlustuste muuseum kutsub kell 15 ja 17 bastionikäikudesse ekskursioonile. Õudustöö varjendis. Järgne virtuaalne ajarännak Tallinn 1939-44. Kell 17 avatakse Harju tänava ja Vabaduse väljaku ristumiskohal installatsioon, mis kujutab Harju tänava algust enne pommitamist. Õhtul kell 6 algab Piguriste kirikus mälestusteenistus, esineb Veronika Portsmuti kammerkoor, kõnelevad linnaarhiivi juhataja Küllo Arjakas, linnapea Mihhail Kõlvart ning peapiiskop Urmas Viilma. Kell 19.15 südatakse Harju tänaval küünlad ning kerisevad Tallinna kirikute kellad. Siseministeeriumis on ettevalmistamisel eelnõu, millega soovitakse reguleerida varjumise korraldust Eestis. Uutes majades peavad olema varjendid, vanemates hoonetes varjumiskohad. Kavandatav varjendi nõue tõstab ka hoonete ehitushinda. Enne eelnõuga edasiliikumist analüüsivad Siseministeerium, Kliimaministeerium ja Justiitsministeerium võimalusi varjendi kohustuse kehtestamiseks hoonetes, millele ehitusluba juba väljastatud, kuid ehitustegevusega ei ole veel alustatud. Lähimaks näiteks võetakse Soomelt eeskuju. Aga kui nüüd rääkida siis Soome eeskujul, millised need varjendi nõuded on, siis seal on varjendid tehtud nii-öelda kolmes kategoorias. Esimene kategooria on nii-öelda S1 klassi varjend, mida on siis valdavalt eluhoonete all ja just seda tüüpi varjendeid on Soomes kõige rohkem, ligi 50 000. Ehk see, ka Soomes on see põhiliselt varjumine ikkagi mõeldud selles hoones, kus inimesed parasjagu viibivad. Ja S1 klassi varjendid iseloomustavad mõningad rusikareeglid, nagu näiteks seina ja lae paksus on 30 cm raudbetooni. See varjend võib asuda keldrikorrusel, osaliselt maal ehk soklikorrusel, aga ta võib asuda ka esimesel korrusel. Ehk varjendid ei pea olema alati maal. Sellisel varjendil aknaid ei ole ja tal on siis spetsiaalne uks, mis on siis ka plahvatuskindel ja konstruktsioon peab olema õhutihe. Selliste varjenditel on pandud ka minimaalne suurus, mis on 20 ruutmeetrit ja maksimaalselt saab S1 klassi varjend olla 135 ruutmeetrit. Ja see talub siis koormust üks paar. Kui on vaja teha nüüd suuremat varjendit või on vaja teha kõrgema kaitsetasemega varjendit, siis tehakse S2 klassi varjend, mis võib siis olla suurem kui 135 ruutmeetrit. Ja siin on rusikareegel siis see, et esiteks see varjend tehakse maa-alusena ja teiseks selle seinad ja lagi on siis 40 cm paksusest raudbetoonist ja see talub koormust kuni kaks paari. Niguliste muuseumi tornigaleriis on alates 9. märtsist avatud näitus Sinna ja tagasi. Esimest korda näeb seal liivimaalaste palverändudega seotud leide. Tänavu möödub 500 aastat usureformatsioonist Tallinnas, mis katkestas palverännakute kultuuri sisuliselt päevapealt. See oli üks ajend, miks korraldada Niguliste tornis näitus liivimaalaste palverännakutest keskajal. Teiseks on aga nüüdseks kogunenud hulk arheoloogilisi leidusid Eesti ja Läti aladelt, mis viitavad liivima palverändurite vilkale tegevusele. Üldistusena võib arvata, et neid oli kümneid ja sadu, kes igal aastal käisid palverännul. Neist pole lihtsalt jälge jäänud. Palverännakute kõige popimad kohad olid keskajal näiteks Rooma, Jerusalem ja Santiago. Kohtades, kus käidi, toodi kaasa ka meenemärke. Aga palverännakutele mindi ka kodukanti Liivimaal, näiteks Pärnusse, Vasseliinasse või hoopis Riiga. Märgid ise on küll leitud juba 5-6 aastat tagasi, aga alles möödunud aasta lõpus õnnestus kindlaks teha, et need on Riia
palverännuga seostuvad märgid. Ja neid märke on üldse kogu Euroopas 2 tükki ja mõlemad on Tallinnast. Näitus sinna ja tagasi avab ühtlasi ekspositsioonipinnana Niguliste muuseumi tornigalerii. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb laupäeval kuni 2 kraadi sooja. Eeloleval ööl aga sajab kohati vähest lund, paiguti on udu. Vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Laupäeval on pilves selgimistega ilm. Kohati võib sadada vähest lund. Õhutemperatuur vahemikus -1 kuni +1 kraadini. Pühapäeval on selge kohati vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on vahemikus 0 kuni +2 kraadini. Esmaspäeval on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Sooja lubatakse kuni 6 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!